wangsa. Yan amuné paridabdab I Déwané rasa angob, bapa muah nyingakin buat kaluihan pakayun I Déwané. Dat satia mautami. Kén ké ané pinaka cihna I Déwa maraga Sang Susatya Mautama, riantukan I Déwa sayang ring manusa, sayang ring buron. Jalaran budal ka swarga. Bilih-bilih I Déwa prasida raris manggihin buat pamargi, ayat pacang budal mriki ka swarga. Rauh sarirané nunggil. Ané dados bebengongan Déwa, riantukan Déwa prasida nyela bongkot budal mriki ka swarga loka. Pasuécan Hyang Darma Pasti. Né yan kéné paridabdab I Déwa, prasida I Déwa budal ka swarga nunggal kapining sariran I Déwa né, pastika né paican Ida Sang Hyang Darma. Tan dumadi sagét kedon. Nah, durung rasa telas pawilangannyané tan dumadi raris sida ledang tedun. Hyang Narada sahiringan. Rikalaning punika minakadi Ida, Sang Hyang Narada taler ledang ngiring pamargin Ida. Widyadara watek resi. Luir kabinawa sumuyug punika swateking widyadara widyadariné kalawan punika para resiné. Ngasetu pungkur Maharaja Yudistira. Riantukan makasami punika sampun uning, Ida punika wantah titisan Sang Hyang Darma, makasami nyat pada ring anggan Ida Sang Prabu Darma Wangsa. Nglinggih Kerta Kencana. Déwa Ratu Agung. Nglantur raris pasuécan Ida Betara ring Ida Sang Prabu Darma, jantos palinggihan kerta kancana punika kapaica. Rikalané driki punika sinareng sami malinggih irika ring kreta kancanané, kasarengin raris olih Ida Sang Hyang Darma. Ring Yaning baosan raris risa kawéntenané, buat kaluihan kreta kancana nika plahating mautama prasida punika nglintang ring hambarané. Pamarginé. Kadi tati. Wiaktian cingakin buat punika pamargin kreta kencanané dahating kabinawa winaluya kadi tati punika. Mabaos, baos. Sinambi Rasa ledang pakayunan Ida sinareng sami, rikalaning nglinggihang kreta kancana, pih Déwa Ratu Agung, mabebaosan Ida sinareng sami. Bapa Mangku Aduh, cening Sang Prabu Darma. Yan di amone-mone di parindikan i déwané rasa, bapa sing ja taén manggih kautaman anaké buka. Lamunan jani. Kadi déwa. Indayang ja sané mangkin wilangan iriki ring jagaté saha titenin wénten pianak buka i déwa, tan ja wénten i déwa tuah maraga sang mautama luih. Budal nyelebong ka yukti. Sané pinaka cihna i déwa nika maparagayang jatma luih mautama, riantukan i déwa sané prasida budal nyelebong kot mriki ka suarga. Kerti ayu. Tuah saja anaké buka I Déwa. Pageh ri sajeroning makirtiasa, ngangun ané madan yadnya, to ané ngranayang I Déwa prasida raris budal mai ka swarga utawi ka jagat tiga cening.